Tont aze, met n'emaoc'h ket sur. Amañ emaon sur. Setu me o tont, plijadur a vo, dre nerzh al lezenn, ya me o arzo. Gadget o dorn, Gadget o tok, gadget o brec'h, o tik o gadget. N'en ket ec'het, mat o pleg an archer, hag ez pegas ket. Tammit! Promettete bet din gant ar roue rofe la madin en eskenn da 30. Gwelloc'h deoc'h d'an a-benn oamp beni, me fell din kaout al lamase hag an diamañchoù tufet gantan. Bezet din ell d'o gant gant an diouganou-se eo va brud a vrasañ a chantour al bedol hag an en arvar. Neuze un diougan din war an taol. Tamm kudenn ebet, gwelet a ran diamañchoù, diamañchoù a vil vern en o dazan. Dustu, meus lavaret. Eo, Dr. Gang. Toto Gadget, a soñjet peus lar ar sistem surentez? Evel just, Sophie, me memestra ez int da vel. Setu amañ emañ emichañs. Oh, ah, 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 ah. Ah, setu mern emichañs. Eh, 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 aotrou, dievit ac'hanon. Ah, sikour. Ah, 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 ah. Ha koulskoude n'em eus graet nintra. Kavet 'm eus ar pakennig-mañ war un treuzoù ez an du studi renkañ, Sophie. Iskis eo avat. Sophie, ret vefe lakaat ar sistem surentez en-dro bremañ. Disti, Tonton Gadget. Ma alc'hwezhioù. Ah, ah, non, pas adarre. Ah, ah, ah. Gortozit un tamm. Go, go, gadgeto, gweren, greski. Hmm. Ah, dre an ouel, gadget ul lernier. Met pas, Tonton Gadget, n'eo nemet ar portezour. Mais mar eo ur portezour e rankfe kaout ur pakad, oh, ne ket. Digarezit ac'hanomp en maillon a zo dezhañ war ul laer. Me zo o klemm da gevredigezh difenn an dougerien. Sot on gant boued Bro-China. Ah. Un arz gwirion eo dibi gant bijerioù ar pezh zo a-bouez e plas ar bizied. Sellit, mosse. An teuzar. Fino, d'ur da skot listri hiri. Sur or. Ar gwir zo gantañ bet int bet skotet gantañ d'ur da noz. Rest ato. Digarezit, boss. Bon, dre an our gadget. Ar gadget of un top secret ni eo. Vini eo, boss. Emañ war an aod. Petra? Erru on. Boss, met petra rit amañ em skoterez istri? O kibellat? Lennit an dra-mañ. Na ma tufer diamañchoù roue brudet an Pakistan a vo skrapet stop. Douetañ zo e vefe mat stop. Kroget diouzhtu gant an enklask en em zistruj a ray ar c'hemenn-mañ. Hopala. An Alpakistan! Pebezh taol chañs du-se ni vo dalc'het ar gevezadeg Flobiboul ez an diouzhtu, boss. Konti warnon. Hent logajet, prest ato! Oh non! Petra rit aet, Tonton Gadget? Emaon war un enklask a-bouez. Oh, ar. meno 'm eus. Ma yafemp ganeoc'h? Oui, gwelloc'h kafen ma chomfe amañ gant Fido, suroc'h a galz e vije. Mat-tre, tonton Gadget. Allez, deut. O prientiñ e baliked Floppy Ball e oa. N'eus nemet ul lec'h lec'h vez graet gant ar sport-se. Gwir eo, Fino. An Alpakestan, kaout ra din e vefe mat deomp mont da ambroug tonton Gadget. Piv ar pezh c'hoarveo? Oh, Gadget, Pant! Ya, doktor Gang. Emañ Gadget o prenañ un tiked da vont d'al Pakistan. Ra vo azezet mat-kenañ. Ya, doktor Gang. Ur bilhed evit mont d'an Alpakistan, mar plij. Yo, evel-just, aotrou. Ur pezh butuner pe get a fell deoc'h? Divoged, mar plij. Dañjerus e rank bezañ ur gador o tivogediñ, soñj ket deoc'h? Oh, sell 'ta, Fino! Ar marc'hadour bilhiji-mañ a zo en eus paotred mat, arabat lezel tonton Gadget e en penn avat. Se ne blij ket din tamm ebet, me 'garfe goût pezh zo bet ijinet gant mat c'hoazh. Ret vo diwall spontus. Da gentañ, digreskiñ pouez an aer. Gwellomp neuze. Gant ezen gousk e voe set oc'h ober gant an ensellour. Ensellour gadget, an holl a rank gwiskañ mouch o c'hompagnunezh a-bouez bras eo. Ah ya, ma gwiskiñ anezhañ neuze. Ah, yo eta, paourkaezh mitijenn sammet int gant al labour. Go, go, gadget ho koulouk! Mais emañ an holl o kousket dre amañ, ma kouskfen ivez un tammig. Fino? Dihunit 'ta! Dihunit! Kousket eo deomp da c'hoari! Ma, neuze! Setu ma blij deomp beajiñ eno e-walc'h! Entre en our gadget. Go, go, gadgeto disklavier! Entre our gadget. Go, go, gadgeto copter! Ah, pas, go, gadget. Gouzout a rafer a-benn pevare toare, mar plij. N'em chalet ket, Fino, sur on e c'hell en em dennañ, n'oc'h ket kablus. Sellit du-se. Pefar la maman, mais ouzhpenn-se, ya oar ket kement-mañ zo iskis avat, iskis-tre. Mont a ran d'ar palez da gavout ar roue hag e lama, Fino. Fi, heuliet tonton Gadget, na gollit ket anezhi. Ha prest-holl da glevet ma diougan kentañ, Sir. Emaon o c'hortoz. Marv e raio ur veaj da bell. Si, da c'hoari mil ha kas en Alpakistan. Gounezet ho peus ur veaj da vont da Hawaii. Estlammus, me blij din diouganoù. Trugarez bras-dor, Sir. Chomit ket a-stranni, skarzhit. Oh. Ha bremañ, Sir, poent an eil diougan, mar plij. Gwelet a ran, gwelet a ran ur gwallzarvoud diholtoz, diholtozet, pas 'vidon, 'vidoc'h, evel-just. Doue ar gwallzarvoud! Emañ en arvar, Sir. Oan bini vihan da oan bini veur. Mat ar jeu prest oun. Sir, ha teurvezout a rafer ma plij ganeoc'h mont un tammig pelloc'h nerzh an diaoul a Sant Andrea Lermava. Met digredus eo, penaos e rit? Mont a ra mat-tre aotrou Ambuniveur, emañ dres oc'h eil diougan o paouez tremen, pa ne vedoc'h e vije bet ar gwallzarvoud spontus. Ah, bev eo c'hoazh ar gadget-se. Kasit anezhañ da get a-raok ne lakje ma raktresoù da vont a-dreuz. Ar wech-mañ ne c'hwetin ket war an taol m'en to. Kaer an aer avat. Ensellour Gadget, gant gourc'hemennoù kumpagnunezh an Alpakestan. Ul levr gant troioù-lavar ha pakistaneg. Pegen egaratoc'h. Digarezit a ran an aotrou. Aotrou, gortozit aotrou. Nann, dizolet on, me un tammig re vuan ez i ganti, memestra. Go, go, gadget ho kouloug! Gouest a oar on evit kaout ma hent. Aotrou, ha sellomp 'ta, evel-just, met perak n'ho peus ket lâret diouzhtu? Forzh penaos, Hervé, al levr burzhudus-mañ, hor sañset komz brezhoneg, an holl ac'hanoc'h, setu perak en em chalañ neuze. Ret din kaout da lojañ evit noz. Bev eo c'hoazh Gadget. Erruet eo ar poent da Wombini-Veur e-unan da c'hoari. Bev eo Gadget c'hoazh, emañ o tont davetoc'h, lazhit anezhan! Gwelet a ran ur mare teñval e dazont an enselloù Gadget. Neuze grit d'ar mare teñval-se bezañ peurbadel. Wambini vihan, emañ Gadget o tont dre amañ, grit ho seizh posubl d'en kas din, komprenet? Komprenet ho meurded. Ket pelloc'h bremañ, goude ho trede diogan e vo deoc'h va lamas. Soñjal a ra din e vo diaes disparti diouzhit teñzor din. Graet zo bet marc'had, Sir. Petra a fellfe deoc'h gouzout evit trede diogan? Me 'm eus c'hoant gouzout disoc'h ar match Flobibal da vezañ c'hoariet a-benn arc'hoazh. Ma teufe da rouanez gounit he fariadenn ne vo ket echu ganin klevet komz diwar-se. Roit din ul lamag e lârin deoc'h peseurt skipailh zo da c'hounit. Ne c'hellan ket diloskel va lili, va bugel eo din. Joaius bras vo dezhi da gaout outan da vezañ moumounig oan Binifer. Perak 'm eus graet ur seurt promesa ma lavarit ho tiougañ neuze? Matre, sir. En em goulenn a ran hag-eñ chom gant Cholip gante. Maout-taou? Oh, ensellour gadget pebezh souezhadenn, pebezh kejadenn dic'hortoz. C'hoant 'peus chom ganimp oamp biniveur a roio bod da gaoz deoc'h. Petra oamp biniveur? Ha sapre, to chañs an achantour gwelloc'h deus ganin. Enoret ken-ha-ken on gant an ensellour gazet holl vrudet pa n'eus da responz ac'hanon. Met eur eo da vezañ enoret. Ma petra c'hellfen ober a rafe plijadur deoc'h, ensellour? Se vefe dreist ma troc'hfer ac'hanon dre daou-damm. Plijet e vefen, met evit ar poent e teurvezi digareziñ ac'hanon. Ret eo din mont da gaout ar roue e fell dezhañ badezañ e drede ha diwezhañ diougan. Neuze on digouezhet d'an poent mat. Nag an dra a blij din. An achantour deuet gwelloc'h ganin ivez. Ya 'vat, gwelet. Gwelet a ran sklaer ez eo skipailh an dilhad-roudennet hag a zo ar maout gantañ. Ha ma teu an diougan da wir e vo deoc'h Lili Valama. Oh, gounit a rin va fariadenn, gounit a rin va fariadenn evit ar wech kentañ e c'hounezin war bariadenn ar rouanez dibabet eo bet ganti dija skipailh ar pikoù. Hiviziken e skoazellomp ar re roudennet. Ni vo dro. Rino, pelec'h 'mañ? Chomit war evezh, n'eo ket ret displegañ deoc'h pezh a glasko Wambini Veur ober. Gortait, setu hen o tont. Fino, un eus paotred mat. N'eus Wambini Veur er-maez ar frioù-furzh. Fino, klevet a rit? Bac'het on e karr-tan, mat, tennit ac'hanon ac'hann. Gadget! Gadget zo bev c'hoazh! Met emaon o paouez dougen anezhañ. Trawalc'h am eus gant ho troioù o vont a-dreuz! Peurlazhañ a rin anezhañ, o Gadget daonet! Paket e vi ganin! Trugarez deoc'h, Fino. N'int nemet robochoù holl anezho. Kuzhomp amañ betek ma vo kroget gant an abadenn. Klask a rin bezañ mestrez war ar robochoù-mañ dre c'hras ma urzhiataer emichañs e kerzho. Mamm hini-veur geet va soñj ne c'hellont ket bezañ dispartiet ken eus va Lili. Re ziwezhat, o meulted, re ziwezhat. Pa vo echu gant abadenn e vo din ul lama. Sellit, Fino! Renet eo ar robochoù deus an nec'h. Kit a ray un taol-pav da skipailh ar pikoù. E-keit-se e kasin ar robochoù war-raok. Deoc'h, Boss Gauthier. Ur c'hoarier nevez a zo galvet gant skipailh ar pikoù. Gwell em eus you fri ar war tu bennak dija. Go, go, gadgeto koug, go, go, gadgeto lunedoù gevel. Dre anv ur gadget eo me soñja deus unan deus paotred mat. Ha go, gadgeto div eur. Ar re roudennet neuze zo ac'hanon bremañ. Ha bremañ emañ an daou skipailh rampo, unan a bep tu. Gwelet oc'h bet ganin, paotr mat. Pegen hegarat eo gadget skoazell ac'hanon da gaout al lama. Digarezit ac'hanon, tonton Gadget. N'eus netra aezetoc'h. Dre anv ur gadget. Pino, peus nemet un nebeud sekondennoù. Gant se e rankfe ar robot chom savet. Go, go, gadgetocopter! Ha setu disoc'hoù an abadenn daou enep da unan evit skipailh ar pikoù. Palama va Lili. Ma skipailh, ma skipailh. Mallozh re. Kaoc'h. Ha neuze, Gadget, savetet alama koulz ha c'hwi. C'hoant bras 'm eus gouzout penaos 'peus graet. Penaos 'm eus graet, boss, ma set... Sofi, fino, met petra 'rit dre amañ? Pas din da zivinout, deuet oc'h d'an Alpakistan 'sames gant ar boss 'vit ar match Flubby Ball, met c'hoant 'peus e lârfen deoc'h? Selloù mamm, Gadget. Ar sport-mañ a zo kri ha ruz dre. Ah, Gadget, kentañ tro vi marv avat! Menton, Fino, menton. Dre anv. Netra torret, tonton Gadget? Dalc'hmat e rankfer kaout dilhad gwarez p'emaoc'h oc'h ober sport. Emañ ar gwir ganeoc'h, Sophie, p'emañ gant botoù-ru pe gant ur sked diwallit ho taoulin hag ho taoulin, hemañ-se n'ho po ket kement a boan a gaout. Hag un tokarn a rankfer kaout ivez evel finoc'h. Piv zo tont aze? Me n'emaoc'h ket sur. Amañ emaon sur. Setu me o tont. Plijadur a vo. Dre nerzh al lezenn. Ya me eo ar zo. Gadget o dorn. Gadget o tok. Gadget o brec'h. O dik o gadget. Lucky bot. N'eun ket tec'het. Mat on pleg an archer. Hag ar pegas ket.